Dans la première lecture, une grande partie du peuple d'Israël fait un choix terrible, renier ses traditions religieuses et culturelles pour adopter celles des peuples qui l'entourent. In der ersten Lesung trifft das Volk Israel eine folgenschwere Entscheidung. Es verleugnet seine eigenen religiösen und kulturellen Traditionen, um eben die Traditionen der Völker anzunehmen, mit denen es zu tun hat. Rejeter l'alliance et le Dieu de l'alliance pour mettre sa confiance dans des sécurités humaines et dans les choix qui plaisent au plus grand nombre, quel drame. Sie lehnen das Gesetz ab. Das Volk Israel ignoriert den Ruf Gottes, der es aus dem Nichts geschaffen hat. Es verachtet die göttliche Vorsehung und zieht menschliche Sicherheiten vor. Und das ist wirklich ein Drama. En fait, c'est la tentation dans son sens biblique. Nous utilisons ce mot dans la prière du Notre Père en disant « Ne nous laisse pas entrer en tentation ». Das ist wirklich die Versuchung im biblischen Sinn, wie wir es im Vaterunser beten. Führe uns nicht in Versuchung. Dans le livre de l'Exode, le peuple entre en tentation lorsqu'il se trouve dans une situation critique et il se met à douter de l'action de Dieu en disant « Dieu, es-tu avec nous ou contre nous ?» Im Buch Exodus sehen wir, wie das Volk Israel in Versuchung gerät und wo sie sagen, Gott, bist du mit uns oder bist du gegen uns? De même pour nous, est-ce que Dieu est avec moi quand tout semble s'effondrer dans ma vie? Problèmes de famille, de santé, de travail, est-ce que Dieu m'abandonne à ce moment-là? Das ist so wie auch in meinem eigenen Leben, nicht? Wenn alles zusammenzubrechen scheint. Meine Familie, meine Gesundheit, meine Arbeit, lässt Gott mich im Stich. Alors à cette question existentielle, Benoît XVI écrivait « L'Eucharistie signifie Dieu a répondu ». L'Eucharistie est Dieu comme réponse, comme présence qui répond. Also Papst Benedikt hat zu dieser existenziellen Frage ein Wort gesagt. Die Eucharistie bedeutet, Gott hat schon geantwortet. Die Eucharistie ist Gott als Antwort. Eine Gegenwart, die antwortet. L'Eucharistie, c'est l'accomplissement de la promesse de Jésus. Je ne vous laisse pas orphelin, je reviens à vous. Oui, c'est notre compagnon de route, lui qui est plein de grâce et de vérité. Also die Eucharistie ist der Erfüllung des Versprechens Jesu, ich lasse euch nicht als Weisen zurück, ich werde euch auf eurem Weg begleiten. Alors devant les idoles qui séduisent le monde, les jeunes et aussi nos cœurs, la réponse est toujours l'Eucharistie, célébrer d'abord et ensuite adorer. Et j'aimerais citer quelques paroles de Benoît XVI. Also in dieser Welt, die voller Versuchungen ist, möchte ich die Eucharistie hervorheben, als auch mit einem Wort von Papst Benedikt. L'adoration eucharistique est le remède le plus valable et radical contre les idolâtries d'hier et d'aujourd'hui. S'agenouiller devant l'Eucharistie est une profession de liberté. Celui qui s'incline devant Jésus ne peut et ne doit se prosterner devant aucun autre, devant aucun pouvoir terrestre, aussi fort soit-il. Nous les Pardonnez-moi. Die Eucharistie ist das große Heilmittel, das Beste und Radikalste gegen den Götzendienst von heute und morgen. Sich vor der Eucharistie niederzuwerfen, ist ein Zeichen der Freiheit. Wer sich vor Gott und vor Jesus verneigt, kann sich nicht vor diesen menschlichen Mächten verneigen, sondern so ist es. Wir als Christen, wir vertrauen auf Gott. Wir setzen unser Vertrauen auf das heiligste Sakrament. Ainsi, dans la première lecture, le peuple voulait trouver son unité dans les compromis humains avec les nations païennes. Pour nous, catholiques, ce qui crée l'unité véritable, c'est notre union au Christ et au Christ dans l'Eucharistie.
In der ersten Lesung haben wir gesehen, dass das Volk Israel sich da vereint hat im Sinne, dass es Kompromisse schließen wollte mit den anderen Völkern und das, was eben modern war. Für uns Katholiken ist es wichtig, dass wir in eine wirkliche und wahre Einheit mit Jesus Christus eintreten, mit dem Christus in der Eucharistie. L'Eucharistie est notre véritable centre de vérité et de charité. Die Eucharistie ist das wahre Zentrum der Wahrheit und der Liebe. Et je termine en citant Saint Pierre Julien Aymar, l'apôtre de l'Eucharistie, qui disait ceci. Ich möchte mit einem Zitat von Saint Julien Aymar abschließen, der ein großer Apostel der Verehrung der Eucharistie war. Aujourd'hui, l'exposition solennelle de Jésus, sacramentelle, est la grâce et le besoin de notre époque. Heute ist die Aussetzung des Allerheiligsten Sakramentes, also mit Jesus im Zentrum, eine besondere Gnade und auch ein besonderes Bedürfnis unserer Zeit. L'exposition est une arme puissante de l'Église et du fidèle. Die Aussetzung des Allerheiligsten ist eine wirksame Waffe für die Kirche und für alle Anliegen des Glaubens. Nous ne craignons pas de l'affirmer, le culte de l'exposition du Très Saint Sacrement est le besoin de notre temps. Wir haben keine Angst, laut zu proklamieren, die Anbetung des Allerheiligsten Sakraments ist das Allernotwendigste, was wir heute haben. La société se meurt parce qu'elle n'a plus de centre de vérité ou de charité, mais elle renaîtra pleine de vigueur quand tous ses membres reviendront se réunir autour de la vie à Jésus dans l'Eucharistie. Die Gesellschaft geht heutzutage zugrunde, weil sie kein Zentrum in der Wahrheit und in der Liebe hat. Aber sie wird wieder von neuem Kraft und Hoffnung schöpfen, wenn die Glieder der Kirche sich vereinen vor dem, der wirklich das Leben ist, nämlich Jesus Christus. Qu'on le sache bien, une civilisation grandit ou décroît en fonction de son culte pour la divine Eucharistie. Qu'il arrive donc ce règne de l'Eucharistie. Wie wir alle wissen, eine Gesellschaft wächst oder sie geht eben zugrunde, eben, und das entscheidet sich an dem Kult der Eucharistie. Und ich möchte darum beten, dass das Reich Gottes durch die Eucharistie unter uns anbricht. Vielen Dank. Vielen Dank.